здырдыруа ауаа шьцылахьеит, ирҭаху акәымкәа, иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо аҳәара. Аха ҳара ҳҿы уи аҩыза алҵӡом. Избанзар, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп еснагь аиаша иашьҭоу адырраҭара «Аман». Дԥаҳшәарц азыҳәаны иахьа «Аман» ахь дааҳаԥхьеит апоет, ауаажәларратә усзуҩы Дырмит Габалиа. Дырмит Габалиа дааихьеит. Аҿахәҿыхга ауадаҿы даҳзыԥшуп. Ахаан аӡәгьы аман симырҳәац иҳәеит данаасыԥхьоз. Уи уажәы иаҳбап. Дырмит, бзиала уаабеит. Бзиа збаша. Ҳара ҳҿаԥхьа иқәгылоуп аиаша узырбо амыруга. Уара уазхиоума аиаша аҳәара? Сазхиоуп. Азҵаарақәа џьбахар алшоит. Ухы уақәымгәыӷуазар, макьана иуаҳҭоит алшара мап акра. Мап сақәшаҳаҭуп. Ус анакәха, ҳара ҳаԥҟарақәа инарықәыршәаны сара иусҭоит 10 зҵаарак. Уара аҭак ркьаҿны иҟауҵоит: ааи, мамзаргьы мап. Аҵыхәтәаны, рӷьырак, аиаша иҳәеит ҳәа ҳанаҳәар амыруга, азин умоуп «Аман» астудиахь анеира, уаҟа иузыԥшуп аҿар. Иҭабуп. Ҳалагома? Ҳалагап. Ҳдәықәшәҵа. Ашәара умоума? Ааи. Уара иутәым ацәаҳәақәа утәутәхьоума? Мап. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла сахагылап ҳәа ухәыцуама? Мап. Угәы ззыԥжәаз ашәҟәыҩҩы иҩымҭа аԥхьара мап ацәукуама? Мап. Дыҟоума узҵашьыцуа ауаҩы? Ааи. Иуцәымӷу ауаҩы уиҿаччахьоума? Исцәымӷу ауаҩы? Ааи. Агхақәа умоума? Ааи. Зныкыр аҵарҭыша угахьоума? Мап. Ушәихьоума? Мап. Аԥсра уацәшәома? Ааи. Иҟауҵеит аҭакқәа. Ииашаны, рӷьырак аиаша уҳәеит ҳәа ҳанаҳәоит амыруга, убри азы азин умоуп ҳастудиахь анеира. Иҭабуп. Иҭабуп, аҩызцәа, бзиала шәаабеит. Сеигәырӷьоит аҿар ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәуа. Ҳасас дыззымдыруа дышәсырдыруеит. Апоет, дыздыруагьы шәрацәаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаргьы занааҭла шәара шәеиԥш дҭоурыхҭҵааҩуп, апоет Дырмит Габалиа. Иахьа ҳастудиаҿы иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхҭҵааратә факультет астудентцәа. Шәеимеигӡан. Убыс сеиҳәеит адырраҭарахь данаасыԥхьоз, аман макьана аӡәгьы симырҳәаӡац иҳәеит. Уи иаанаго ауаа, ажурналистцәа данрыҿцәажәо, иара ишиҭаху, иара ииҭаху, игәы иаанаго ҳәа абас. Дыззыԥшым азҵаарақәа ишәҭарц шәылшоит шәара иахьа. Раԥхьатәи азҵаара зҭиуада? Қаџьаиа Мураҭ, актәи акурс. Дырмит, шәа шәгәаанагарала, иахьатәи амш азыҳәан измаҷи аҿаррацәа ашәҟәыҩҩцәа? Иҭабуп, Мураҭ, азҵааразы. Урҭ рхыԥхьаӡара маҷуп сызҳәаӡом, егьырацәоуп сызҳәаӡом. Абри аха иҽҳарԥшуазар, иаҳҳәап, аиҳабыратәи абиԥара уажә иҳамдыруеи, ашәҟәыҩҩцәа зҩымҭақәа ашкол аҿы ҳахысуа, ауниверситет аҿы ҳахысуа, убарҭ ирыцназго, убарҭ рхыԥхьаӡара аҟара иҟоума, иаҳҳәап, шәара шәабиԥараҿы ашәҟәыҩҩцәа? Мап, усҟак ыҟаӡам, уи обиективтә ҭагылазаашьақәа ыҟоуп, уи изыҟам ахыԥхьаӡара, ус ахыԥхьаӡара аганахьала ҳахәаԥшуазар, аҳәынҭқарра ду аан иҟаз аинституциақәа, урҭ аус шыруаз, ашәҟәыҩҩцәа шырааӡоз, уи иахьа уаҩы аамҭа ыҟаӡам. Иахьа уаҟа ахақәиҭроуп, аҟыбаҩ ахы аанарԥшыроуп, ахаҭа ахы ӡырнагароуп, ус уҳәар ауазар. Амала аҟыбаҩ змоу рацәаҩны иҳамоуп, аиашазын. Еилкаауп. Анаҩстәи азҵаара. Шьаҟрыл-ԥҳа Алиона, актәи акурс. Шәыԥсҭазаараҿы ишәԥсахырц ишәҭахызеи? Иаҳа ақыҭахьы сымҩахыҵырц сҭахуп, сызлыҵыз ақыҭа иаҳа садҳәалазарц сҭахуп. Сгәы иҵхоит, избанзар иахьа ара ақалақь аҿы сзыдҳәалақәоу рацәоуп. Убри аҟынтә ишысҭаху еиԥш сцара-саара маншәалаӡам, аха инеиԥынкылан сыԥсҭазаара убра иҟазарц сҭахуп. Убри иаҳа исзааигәоу, исырҽеирц исҭаху. Иаҳҳәап, уара гәаҭала иаҳа ақыҭа уаҩуп, ақалақь уаҩ иаасҭа, излеилыскаауеи? Усоуп саргьы сгәы ишаанаго, иаразнак сҽысыԥсахуеит. Ақыҭаҿ саннеиз, зынӡа даҽа уаҩуп, ақалақь аҿы даҽа уаҩуп. Ари аҩыза акостиум ушәҵаны ақыҭаҿ уныҟәаӡом. Мап, мап. Иарбан усқәа иҟауҵо ақыҭаҿ уаннеилак? Иаҳараӡак абаҳча. Иаҳараӡак абаҳча, абаҳча дууп, ишԥасҳәари, шәыхқәа рацәоуп, урҭ реилыхра, урҭ рырҽеира, иагу уажәы даараӡа ирацәаны иҟоуп, урҭгьы хәыцырҭас исымоуп. Дырмит, убас еиԥш азҵаара сызцәырҵит, асҟак зҳәаз ауаҩы ажь уааӡома? Хымԥада, ажь, ҳарданыжь, уажәы абас ҩба-хԥа, ҩбаҟа-хԥаҟа шықәса ҵуеит исзааигәоу сҩызеи сареи адгьыл ықәаарыхра ҳнапы алакуп, ишԥасҳәари, абас инарҭбааны, адәеи ужьқәа, ус уҳәар ауазар. Аҩы ҭауҭәома, убриоуп исҳәарц исҭаху. Хымԥада, хымԥада. Еилкаауп, анаҩстәи азҵаара. Ҵәыџьба Алиас, актәи акурс. Ишәымоума шәара абзиабара иазку ажәеинраала, насгьы заҟа шықәса шәхыҵуаз убри ажәеинраала анышәиуаз, аҭоурыхгьы маҷк шәаҳзалацәажәарц сҭахын, иара ишышәҩыз, шәцәаныррақәа убри аамҭазын изеиԥшраз. Хымԥада иҟоуп абзиабара иазку ажәеинраалақәа, уи змам. Арҭ актәи акурсаа роуп, еилкаауп, аинтерес рымоуп. Ааи, ааи. Уи змам поет дыҟамзар ҟалап, еимаркуеит снапы злаку аус аҿы игәасҭахьоу аграждантә позициа азныԥшуа ажәеинраалақәеи абзиабаратә лирикеи. Ус еиԥш узҵаара инақәыршәаны исҳәо исгәалашәоит сара уи ажәеинраала, уи зхылҿиааз асалам шәҟәоуп, аҭак, зҭак ҟамлаз асалам шәҟәоуп изхылҿиааз. Ҿырҳәала исгәаламшәозаргьы, ахаҭа ыҟоуп. Заҟа шықәса ухыҵуаз усҟан? Ашкол сҭан, 10-тәи акласс аҿы сыҟан. Асалам шәҟәы ҭелла иуҩу, мамзар напыла аҩыратәи? Напыла аҩыра. Ажәытәтәи асалам шәҟәы. Ажәытәтәи асалам шәҟәы. Аҭак ҟалымҵаӡеит лара аҭыԥҳа. Ален Шьаҟрыл, ахԥатәи курс. Иҟоума аԥсышәала ишәзымҳәо ахшыҩҵак? Ԥсышәала исзымҳәо хшыҩҵак, аԥсуа бызшәа атәы ҳҳәозар, ҩныҵҟала гәаӷьра дук сымоуп, аԥсуа бызшәа инадҳәаланы исзымҳәо акгьы ыҟаӡам ҳәа абас еиԥш сгәы иаанагоит ҩныҵҟала, аха иҟоуп ианысцәуадаҩу. Иҟоуп ианысцәуадаҩу, ажәа-ажәа еихысҳәаауеит, абас ҩбаҟа-хԥаҟа мзы инеиԥынкыланы аурыс бызшәа ахьеиҭаго аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩы ишәҟәқәа срыԥхьон, ҩымз ирылагӡаны саԥсшәа иагсыжьит. Анаҩсан ҩымз рышьҭахь саназыгьежь, аԥсуа текстқәа рыԥхьара саналага, избеит абри ҩымз ирылагӡаны шаҟа аахасҭаз. Убысҟан схы сазхәыцит, иаҳҳәап, исзымдыруазгьы аԥсуа бызшәа сзеиԥшроу, сызусҭахода, сышԥаҟало ҳәа сшәеит. Сара иацысҵарц исҭаху, сара сжурналиступ, Дырмит дҭоурыхҭҵааҩуп, аха абызшәа абеиараҿы ҳаисо ҳалагар, сагьеисаӡом, дысиааиуеит. Убри змаанои, убри уара уахьышәҟәыҩҩу акәу, мамзаргьы ухы аус адууло, урҵаҩ лакәу изыбзоуроу, мамзаргьы ԥсабарала анцәа иуулеиҵо? Уа маҷ-маҷ зегьы ыҟазар ҟалап. Зегьы-зегьы ыҟазар ҟалап, избанзар, аԥсуа сахьаркыратә литература абзиабара уи сырҵаҩ лоуп исзыркыз. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы Мимоза Григори-иԥҳа Хәырхәмал-ԥҳа, иахьа дыҟоуп, иахьагьы аџьабаа лбоит. Хымԥада, аԥсабарагьы иара атәы ҟанаҵоит, анаҩсан аха аус адулара. Иаҳҳәап, нас, ҳазлагылоу ажәлар аҿы ҳзацәажәо аԥсышәала ажәа ҿыцк саҳар уаанӡа исмаҳац, уи хымԥада џьара инысҵоит. Анаҩсан иаҵанакуа, иаанаго, изхылҿиааз, иахьынӡауала убри еилысымкаар, сгәы иауӡом. Анаҩстәи азҵаара. Палаванӡиа Романда, актәи акурс. Шаҟа жәеинраала шәымоузеи, насгьы шәхатәы шәҟәы ҭшәыжьхьоума? Хыԥхьаӡара сыздырӡом. Иуадаҩуп, избанзар иҟоуп иӡуа, иабжьаӡуа, иҟоуп ақьаад бӷьыцқәа рҿы иҩу, амҩа сшықәу иҩу зҳәаз еиԥш, 2010 шықәса рзы, 2014 шықәса рзын еиқәдыршәаз, иҭрыжьыз. аԥхьатәи ашәҟәы сара исзымдырӡакәоуп ишыҟалаз, ашықәс ҿыц аламҭалаз аҭел исзасит, иудаҳныҳәалоит ҳәа акы рҳәеит, ашәҟәы ҭҳажьт рҳәеит, аҩбатәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла уалаҳҵеит рҳәеит, ахԥатәи ашықәс ҿыц аныҳәа ааигәахоит. Абас еиԥш иҟалеит, абри ишԥасҳәари, апрофессионалтә шәҟәҩырахь амҩахыҵра. Анаҩстәи азҵаара. Ҳаразиаԥҳа Камила, аҩбатәи акурс, сара исымоуп абри аҩыза азҵаара. Шәа ажәеинраалақәа еиҳаракгьы ирыԥхьода аҿар ракәу, ҳаиҳабыра ракәу? Насгьы еибашәкьыԥхьуа дара? Ажурнал «Ашара» аредакциаҿы акьыԥхьра салагеит 2000-тәи ашықәсқәа инадыркны. Анаҩсан Аԥсны иҳамоу апериодикатә кьыԥхь аҿы ианылақәахьеит, аҳәаанырцә ианылақәахьеит, џьарак-ҩыџьара зҳәаз еиԥш, еиҳараӡак Кавказ нхыҵ иҟоу аҭыжьымҭақәа рҿы. Акы-ҩба-хԥа бызшәақәа рахь еиҭагоуп. Уи аӡәы идҵан акәӡам, доусы иара игәарԥханы, иара бзиа ибаны иеиҭеигақәаз абас еиԥш иҟоуп. Сара саԥхьаҩцәа здыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, аӡәы, ҩыџьа, хҩы ирыдымхаргьы. Уажә хҭыск шәзеиҭасҳәоит, сара сзыршанхаз ачара исзааигәаӡаз аҩнаҭаҿы ачара руан, абри ахаршә ахьыршәуа убра имҩахыҵуа, бзиала шәаабеит ҳәа анараҳәо, ҳаҭыр пату рықәҵо, аԥсуа ҵаск инақәыршәаны, абас еиԥш напынҵақәак шсымаз, абас зықәрабжа иҭысхьаз хаҵак даасыдгылан, уара абри ажәеинраалақәа зҩуа уара уакәӡами ҳәа ҿааиҭит. Ааи, ус акәхап, сҳәеит. Ус акәхап акәӡам, иароуп, иҳәеит, сара издыруеит. Уааскьа арахь акы уасҳәоит, иҳәеит. Ара напынҵак сымоуп, хара сцаргьы ҟалаӡом, сҳәеит. Мап, уааскьа, иҳәан, убра иареи сареи ҳшеидгылаз ԥшьба-хәба жәеинраала дрыԥхьеит ҿырҳәала, убри раԥхьаӡа акәын сзыршанхаз. Ушԥаҟалеи уара? Аԥхьаҩ иҟнытә. Сшыҟалаз зымҵәыжәҩа хәыҷқәак кылнахызшәа ус сгәы иабеит. Уи арҿиаҩцәа кажьрақәак ныҟәыргоит, хымԥада, аха ахаан сгәы касыжьӡом ҳәа абас еиԥш сгәы акы сыҵанаҳәеит. Анаҩстәи азҵаара. Қьецба Алик, актәи акурс. Ажәа адагьы иҵегь шәзызҟазоу? Уаҳа акыр улоума, иҳәеит. Ажәа сазҟазоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ажәа сазҟазоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, аха асахьаҭыхра бзиа избоит схазы. Уи аамҭак азыҳәан асахьаҭыхра ахьыддырҵо знык-ҩынтә, хынтәҟа сымҩахыҵт, аха асахьаҭыхра, ипрофессионалтәу асахьаҭыхра сашьҭаӡам, абарҭ ашәыгақәа, еиуеиԥшым ашәыгақәа, иаҳараӡак ашәыга лашақәа, убарҭ снапы иахьшьызарц сҭахуп. Даҽа зҵаарак сыман. Шәҳәынҭқарзгьы иарбан усу раԥхьа шәнапы зҵашәыҩуаз? Иарбан усԥҟоу? Аинтерес Ари сымоуп иҟоуп сара. Аҳәынҭқарра, иҟоуп аҳәынҭқарра, Европа, хымԥада, азакәан ахьрымоу, зегь насыԥ рымазароуп ҳәа. Зегь насыԥ рыман иҟазароуп ҳәа. Уи азакәан, Ус азакәан аус, рымоума? Ааи, азакәан аус шауа сыздырӡом, уи шахылаԥшуагь сыздыруам, аха зегь насыԥ рымазароуп ҳәа абас еиԥш аҩыза азакәан аус ауазар, убри снапы аҵазыҩуан. Гәымба Ҳамида, аҩбатәи акурс. Аԥсуа литературатә персонажқәа рҟынтәи зегь реиҳа бзиа ижәбои, насгьы ишәзааигәоу ахаҿсахьа? Еиҳараӡак ус еиԥш сзырхәыцуа, сылахь еиқәызҵо, хымԥада, уи сымацара сакәӡам, шәара иаԥхьахьоу зегьы, иара убри аамҭазгьы аҩныҵҟала иаҳа ҳазрыхәхәо, абас еиԥш ҳаилашәны ҳҟазҵо, Ага Чынқәба иаԥҵамҭа дуӡӡа цынҵәарахоуп, хымԥада. Иҟоуп сзыҵашьыцуа, убасҟак ирылзыршазеи абас еиԥш ҳәа. Заурҟан Сулак сахьыҵашьыцуа рацәоуп, абри ицәаҩақәа, иҟазшьақәа, абасҟак, ишԥасҳәари, аҳәаақәҵарахь илшаз. Уи зылшо ма дынцәабжазароуп, ма дынцәазароуп. Ҳаразиаԥҳа Ревека, аҩбатәи акурс, сара исымоуп абри аҩыза азҵаара. Ишәшәу амаҭәақәа шәхала иалышәхуама, мамзаргьы шәыԥшәмаԥҳәыс дшәыцхраауама? Иҟоуп, уи схала иалсхуа ыҟоуп, ҳаидгылан, ҳаицхраан иалаҳхуа ыҟоуп, сҩызцәахь сыцхраауа ыҟоуп, ари ҳаамҭа иаҳа зҽақәсыршәо, ус аҽеилаҳәашьа, аҽырбараҿы иаҳа зҽақәсыршәо аҩызцәа сымоуп, урҭ ахьсыхәо ыҟоуп. Иаҳҳәап, иахьатәи уеилаҳәашьа, уҳәынҵәра ԥшшәи уеимаа ԥшшәи еиқәшәоит. Убри уанҽеилауҳәоз, убри уазхәыцны убыс еибуҭама умаҭәа? Ус изхәыцуа сааигәа иҟан. Анаҩстәи азҵаара? Шәыԥҳа хәыҷы илыхьӡузеи, насгьы абри аԥсуаа ҳҟны иҳамоуп аҵас, ахаҵа ишьамхы ихәыҷы дықәиртәар ҟалом ҳәа, убри шәара шәышԥазыҟоу? Уи хаҭала иҭабуп азҵааразы, хаҭала уи еилазымгарц сҭахын, аха еилазгахьеит уи аҵас. Сшазыҟоу, ишԥашәасҳәари, уи ус имариаӡам, уи аҵас ашәышықәсала иқәныҟәон ҳмилаҭ, аха иаԥшӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит аҵас, амала ныҟәгара иуадаҩуп, хымԥада. Иуадаҩуп, уи уанақәшәалак, усҟан иаҳа иудыруазар акәхап. Илыхьӡуи, заҟа шықәса лхыҵуа? Анана лыхьӡуп, дмаҷӡоуп зынӡа. Ҭабуп, анаҩстәи? Даҽа зҵааракгьы сымоуп сара. Абри шәыԥсҭазаараҟны иҟоума хҭыск ишәхашәыршҭырц ишәҭаху, аха ишәхамышҭуа? Иҟоуп исхасыршҭырц исҭаху, аха иара убри аамҭазгьы уи агәаларшәара иара атәы ҟанаҵоит. Агәаларшәара еснагь продуктк ацуп. Ани арҿиаҩы иаҳараӡак уи ани аконфликт имазароуп. Аҩныҵҟала еибаха-еибафарак имазароуп. Ҭынчӡа зегьы еиқәҷабны ианыҟала, ани ихаиршҭырц ииҭаху ианихаиршҭ, усҟан ани аҩныҵҟатәи еибафара азыҟалаӡом. Уи аибафароуп иара дзырҿио, иԥсы ҭакны изку, ус уҳәарауазар. Иаҳҳәап, убри аибафара анаҳәалак, еиҳараӡак угәы ԥызжәо аҟазшьа арбану, иара уаҩы даҭанаумҵо аҟынӡа? Иҟамзар ҟалап, мап, ус иҟамзар ҟалап, ус еиԥш иҟоу аҟазшьа, ауаҩы шамахамзар ианасыжьуа рацәоуп. Уи сара уажәы ауаҩи иареи изыҟазаашьақәа рҿы хьырхәҩыс сықәгыларц сҭахӡам. Уи хьзырхәуа ыҟазар даҽа мчқәоуп, хыхьтәи еиҳау амчқәа ракәхап. Дыҟоума уаҩы аԥсшәа зоумҳәо? Аԥсшәа засымҳәо, Угәааны, ма иара уиргәааны. Дыҟоума уи Мап, уаҩы? Мап, мап. Сара исымоуп абри аҩыза азҵаара. Ишәымоума шәара убри аҩыза ажәеинраала аӡәгьы дышәмырбац? Иҟоуп, иҟоуп, акы акәӡам, урҭ хыԥхьаӡарала еиҳауп, ишԥасҳәари, ианыскьыԥхьуа сыздырӡом, ианцәырызго сыздырӡом. Иаҳҳәап, акьыԥхь ахь зынӡа ицәырумго, аха ҩныҵҟала иуҵәахырц иуҭаху ажәеинраала. Убыс акәхап. Уи ҩныҵҟала исҵәахырц исҭаху ыҟоуп, аха урҭ ҩӡам. Иҟоуп иҩу, аха ицәырызгарц исҭахым. Измаанои? Измааноу сыкәша-мыкәша азыҟаҵамзар ҟалап макьана. Сара исымоуп абас еиԥш иҟоу азҵаара: иарбан цәанырроу апоет зегь раасҭа ажәеинраалақәа рыҩра игәазырԥхо? Раԥхьаӡа иргылан схатә ԥышәа хәыҷы. Атәы сҳәозар, уи ма абри гәырӷьарак санҭагылоу, ма агәхьаак ансымоу. Уԥсы иалахаз, мамзаргьы угәы иалсыз роуп акы узырҩуа. Мамзаргьы хыхь исҳәон еиԥш, ани уҟәандаӡа уаныҟоу, уи ҟәандароуп, уи, ишԥасҳәари, ҭышәынтәалароуп, уа ҭышәынтәалараҿы арҿиара азыҟалаӡом. Уажәшьҭа еилыскааит ҳәа сыҟоуп, абри ашәҟәыҩҩцәа рулафахәы усҟак изҳаракым. Аԥара рацәаны шәоуа шәалагар, нас убри, ишуҳәаз еиԥш, ҩныҵҟатәи аибафара шәцәыӡуеит. Уи Сталингьы иҳәахьан, аҳәынҭқар дуӡӡа, нас ижәдыруеит, усҟантәи аамҭа азыҳәан ашәҟәыҩҩцәа шаҟа аԥырхага рымаз, рҭакра, рҭыжьра, аҵаа хьшәашәа иҭакны иахьыҟаз, абри изхарақәам ыҟоуп ҳәа абас еиԥш ианизнарга, иҟазаат, уа иаҳа ибзиаӡаны иҩлоит ҳәа ус реиҳәеит. Иҟазма убри азы аамҭа, шәара ашәҟәыҩҩра ацәхьаҵра анышәҭахыз аамҭа? Знык-ҩынтәҟа ус еиԥш ахәыцрақәа сҭаахьеит. Аха анаҩс агәра згеит ишсылымшоз, аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Агәра згеит ишсылымшоз, избанзар уи унапы узҿаҳәаӡом, ухәыцра узынкылаӡом, уи уара ишуҭаху еиԥш. Насгьы аныҟәара рымҳәои, аныҟәара уи, ишԥасҳәари, мхашьахала умныҟәаргьы, ухәыцра ныҟәоит, хара ицоит, иаауеит. Адунеи сахьымцыц, сахьымаац ҭыԥк ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убас еиԥш хәыцрала, цәаныррала аныҟәарақәа. Уи узынкылаӡом, унапқәа ҿоуҳәаргьы, егьыс жәаны аҳәара уалагоит еиқәыршәаны. Кал, анаҩстәи азҵаара? Даҽа 50 шықәса рышьҭахь аԥсуа бызшәа шԥажәбо шәара шәгәаанагарала? Ԥхьаҟатәи аԥеиԥш агәра ганы сыҟоуп. Уи агәра сзырго рацәоуп иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы. Бара изыбҳәаз аамҭа аҟын усҟан, хымԥада, зегьы-зегьы аԥсышәала ицәажәо, иҩуа, рус еилдырго шыҟало збарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҩыза оптимизмра узҭои? Исызҭо убри ауп, абызшәа изыхҟьои абызшәа апроблема? Азнагашьа, арҵара, арҵашьа. Убраҟа ҳара ус ҳмоуӡац, ажәытәтәи аҵасқәа, ажәытәтәи еихамҩак ҳаныланы ҳцоит, иахьатәи шьҭа ҳамкааӡац. Иахьа иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьақәа адунеи аҿы, ҳара макьана адунеи аҿы ҳамҵаац, адунеи иалҳамхыц, уанӡа ҳамнеиӡац, убри ауп иҳахьны ҳаҟоу. Уа ҳаннеи, урҭ ҳара ҳзын аартрақәа аныҟаҳҵа, ҳхы иаҳархәоит. Абри Омар Хаиам, иаҳҳәап, ианиҩуаз иҩымҭақәа, ма арыжәтә џьбара ижәуан рҳәеит, ма анаркотикатә маҭәашьарқәа дрыхон, ихы идикылон рҳәеит. Уара? Арыжәтә ҳаԥсҭазаара иалахәуп аҟнытә, нас уи, аха арыжәтә, мамзаргьы ус хыстәымкәа ус уҳәар ауазар, ус ак зыҩхьеит ҳәагьы сыҟаӡам. Ухы утәноума ишууҩуа? Схы стәноуп, хымԥада схы стәноуп. Насгьы уи апроцесс анымҩаԥысуа еиҳарак уахынлоуп. Хәылбыҽхала аҵых цаны, мамзаргьы шьыжьымҭан. Ҽынла уи нҵамҭақәак, ус уҳәар ауазар, агьыс инарҭбааны иаԥынкыланы уахынлоуп ари анымҩаԥысуа. Агьыс схы аныстәу ауп, хымԥада. Аха шәара ишәҳәазгьы сазхәыцуеит, ус иаҳа ихьзаргьы здыруада? Издыруада, апроза сыҩӡом уҳәеит, апрозахь уаанартыр. Издыруада? Анаҩстәи азҵаара? Зегь раасҭа шәгәалаҟазаара шьҭызхузеи, насгьы зегь раасҭа шәгәалаҟара казыжьузеи? Иахьазын сгәалаҟазаара шьҭызхуа сыҩны иҩноу амра хәыҷқәа роуп. Хымԥада, шьыжьы инаркны хәлаанӡа аҩныҟатәи сыԥсҭазаара нас ахьынӡасхызго. Анаҩс уи дара еиҭадырҿыцуеит. Убри ауп иахьа. Агьи сгәалаҟазаара казыжьуа атәы ҳҳәозар, хыхь иазгәаҳҭон, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьоуп. Иаҳа еиӷьзар сҭахын, хымԥада, иаҳа қьиара ыҟазарц сҭахын. Ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьоуп, иара амилаҭгьы, ауаажәлар рыҩныҵҟагьы иҟоу ацәырҵрақәагьы зегь зыхҟьо, хымԥада, аизыҟазаашьақәагь зыхҟьо, иара жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәагь зыхҟьо иароуп. Уброуп иахьыԥшаалатәу, уброуп иахьырҽеилатәу, иахьа ҳгәы иамыхәақәо зегьы. Иҵуроу хаҿу, иҵурам хаҿу, шәхы шԥажәбо шәхаҭа? Уи акатегориақәа рыла ус схы самыхәаԥшӡац, аха џьара-бжьара сыҟазаргьы, исызхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҳҵасқәа рҟынтәи зегь реиҳа иалышәкаауа ҵас? Иахьа ус ҳҳәоит, ус еиԥш азҵаарақәа ҳаргылоит, еидгылара, абар, ԥызбеи ԥҳәызбеи ачараҿы еидгылар абанӡа иашоу, абанӡа хәҭоу ҳәа. Аха иҟан аԥсуа ҵас ԥшӡа, уи Аԥсны аҭоурыхҭҵааҩ, аетнолог дуӡӡа Иура Гәдис-иԥа Аргәын иаҳирҵаз, иҳаҵеиҳәаз акоуп, уи аинформациа. Иҟоуп аҵас ԥшӡа, иҟан аҵас ԥшӡа, арԥызбеи аԥҳәызбеи рчараҿы акы дыршәыла кнарҳауан абас. Ҩыџьа азықәрахь инеихьаз аԥҳәызбақәа акы дыршәыла кнарҳауан, иааилатәаз абри зегьы ишырбоз, акы дыршәыла ашьҭахь наҟ арԥызбеи аԥҳәызбеи игәыдеибакылон. Убырҭ рцәаара, убырҭ рыгага абрахь итәаз зегьы ирбарҭан. Урысшәала «Поцелуй за занавесом» ҳәа абас еиԥш иашьҭоуп абри аҵас. Убри аԥсуаа иҳамаз ҵасын. Убри хымԥада ачараҿы имҩаԥгатәу аҵас ҳәа исхәаԥшуаз акоуп. Акыр сазхәыцхьеит убра, иахьатәи ҳаамҭазы ҳчарақәа шымҩаԥаҳгои, урҭи, шәазхәыц, шаҟа иԥшӡоу, убри аамҭазы иахьа иаҳҳәақәауа иԥсуарам ҳәагьы шаҟа иаҿагылоу. Доусы ихы дадтәалан дазхәыцуп, иҭахума убысҟак ахәыцра, мамзаргьы иахьа иҟоу афеида, иахьатәи арԥшӡара, аҽырԥшӡара, аҽырԥагьара, ишԥасҳәари, аҽырԥхара, абри акәу иаҳа изихадоу. Уи мариаӡам, хымԥада имариаӡам, аха ма уаҩы идыруазароуп, ма убыс, мамзаргьы абас. Уигьы аригь ҳәа ас еилеихәар ҟалаӡом, иахьа иаҳцәеилахәазшәа збоит. Хара ихәыцуа, еснагь нас ажәлар рлахьынҵа иазхәыцуа, зегь раԥхьаӡа инаргыланы аинтеллигенциа роуп. Ус уҳәар ауазар. Ус ихәыцуаз аинтеллигенциа зхатә гәаанагара змаз арепрессиа иақәшәахьан аҭоурых аҿгьы. Уара, избоит лассы-лассы аинтернет ҳаҭақәа рҿы, социалтә бызкаҭаҳақәа рҿы абас иаахтны, ишԥасҳәари, игәаӷьуа ацәоума уҳәо, убыс еиԥш цәажәарақәак цәыругоит. Сара исгәалашәом, ҳәынҭқарк дыҟаны, Дмитри Габелиа убри аҳәынҭқар дидгыланы ишхәаԥхьыӡ иҳәо. Хаҭа-хаҭала исҳәом, аха рызегь урҿагылан. Уи ухатә позициоума, мамзаргьы уи иахәҭоуп ҳәа иуԥхьаӡоу? Ус иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аха уи ҳара ҳазҿу аҿагылара акоуп, ҩбоуп. Сгәаанагара хәыҷы сҳәаларц сҭахуп, сыбжьы ақәсыргыларц сҭахуп имҩаԥысуа ахҭысқәа. Ҵарауаҩык изеицәаҳӡо иқәрыбжак иҭысхьеит ҵарауаҩыкы, исеиҳәеит, уара убри уара ус алаӡам, уаламцәажәан, иҳәеит, абра ак шәасҳәап сҳәан, ааи ҳәа. Сара сус злам ари аҳәынҭқарраҿы акагьы ыҟаӡам ҳәа иасҳәеит. Зныказ дазхәыцт ҳәа сгәы иаанагоит, издыруада, анаҩсан иаҳа дазхәыцзар. Уи исзымариоуп ргәаанагара аҳәара ганкахьала. Исҳәоит, избанзар, ари аҳәынҭқарратә усурақәа, аҳәынҭқарратә маҵзурақәа, егьиқәа зҳәаз еиԥш, сыздыруам, аҩныҵҟала џьара, аҩныҵҟала даҽакала ихәыцуа ус џьара акы сымазар, аха схы сымжьозар, ус сгәы иаанагоит, уи сара исҭахӡам ҳәа, сҳәынҭқарратә ус зуҩуп ҳәа, мамзаргьы ус зыҩхароуп ҳәа, ус еиԥш схәыцӡом, исҭахым ҳәа сгәы иаанагоит. Схы сжьаргьы ҟалоит, аха исжьом ҳәа сгәы иаанагоит. Уи сашьҭам, убри азы сгәаанагара аасырԥшӡом, аҟнытә исзымариоуп. Сзықәшаҳаҭым, сшақәшаҳаҭым сҳәарц сҭахуп. Уи насгьы шәара изгәашәҭаз уи асоциалтә ганкы ауп, егьи аган амшынҵақәа роуп. 2003 шықәса раахыс амшынҵақәа сырҿуп. Уи есҽны акәымзаргьы, абри ианҵатәуп ҳәа сгәы иаанаго, хымԥада изыҩуеит. Еилкаауп, нас, ҳдырраҭара шьҭа ихҳаркәшоит. Ахыркәшамҭазы абас еиԥш азҵаара сҭиуеит, анаҩс уазхәыцла жәеинраалак уаҳзаԥхьар ҳҭахуп. Заҟа шықәса Анцәа иуаҭәеишьарц уҭахи, убри ашықәсқәа ирҭагӡаны узыхьӡарцгьы иуҭахи? Уи ус ишьақәырӷәӷәаны, ус исызҳәаӡом, уи шаҟа шықәса ҳәа, ус еиԥш иҟоу ажәақәа, ишԥасҳәари, амч рысҭарц сҭахӡам. Уи алахьынҵа шырҳәало еиԥш, аразҟы шырҳәало еиԥш, анасыԥ шырҳәало еиԥш, уа ус еицызуа рацәоуп, ауаҩы илахьынҵа ишықәсынҵыра зыӡбақәоу, убарҭ амчқәа ирымазаат уи аҩыза аҭагылазаашьа. Аха, ишԥасҳәари, уи макьана сара сықәра иаҵанамкуазаргьы ҟалоит, аха амаҭацәа рыла хәмарра сҭахуп ианамуӡа. Еилкаауп. Ианамуӡа аԥсуаа маҭа имаҭагьы рҳәон. Ирҳәон, ус ҟаларгьы. Иҭабуп, Дмитри Дырмит иаҳа иугәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара Facebook аҿгьы удаҟьаҿы Дырмит Габалиа ҳәа. Абас иарԥсышәан иануп. Ажәеинраала уаҳзаԥхьа, иарбан жәеинраалоу? Лирикатә жәеинраалоуп. Исыздыруам баныздырыз, баныздырыз саныбдырыз, иансыҵыԥхыз сара сгәыраз, бара быблаԥхақәа ирнылаз, Аҟәа иалԥхаауа исԥылаз. Аԥсҭазаара аҟынтә иаагома? Хымԥада. Иҭабуп. Дырмит дҭоурыхҭҵааҩуп, ажәеинраалақәа иҩуеит. Шәара аҿарацәа аӡәыр ижәыҩуама ажәеинраалақәа ара итәоу? Шәасырԥхьаӡом, шәымшәан, шәхазыҳәан акәзаргьы шәыҩуа ус? Иуҩуама ажәеинраала? Аферым. Еилкаауп, нас, ҭабуп, ҳаиҿцәажәарагьы хҳаркәшеит шьҭа, убас иҟоуп аԥҟара, уара, Дима, са сшашьцылахьоу еиԥш исҳәоит, уааҳзыԥшуеит анаҩстәи ауадаҿы, аҿар рыбжьы рҭиуеит, уажә дареи сареи ҳаицәажәоит, угәра рго, ирымго, аҭак сарҳәароуп. Ихазыноуп. Иҭабуп. Иҭабуп, ҳнапқәа еизеинаҳкып, Дырмит. Иҭабуп азҵаарақәа рзы. Даараӡа сеигәырӷьоит шәара аԥсышәала аҭоурых шәахьахысуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, шәгәы ахымшәакәа инажәгала. Дырмит ибызшәа заҟа ибеиоу, заҟа ибзиоу жәбеит, иааиҭаху зегьы ихатәы бызшәала иҳәартә дыҟоуп. Уи акы, уи аганахьала нас ихәшьоуп, аха егьирахь шәара шәзызҵаауаз, шәызҵаарақәа рҭак аҵыхәтәанынӡа иаахтны, аргама иабанӡашәиҭоз абри аҭак еилыскаар сҭахуп, уи азы шәыбжьы шәҭир шәылшоит. Дырмит дазыхиоуп, иарбан ҭакзаалакгьы иҟашәҵо, шәацәымшәакәа, шәацәыԥхамшьакәа, шәыбжьы шәҭиа. Игәра жәгама иахьа Дырмит Габалиа? Шәнапы шәҩах. Изгаз шәҩах. Еилкаауп, 90% игәра ргеит, ну, 10 процентк уи сақәшаҳаҭуп, нас ауаҩы зегь аахтны иҳәом, аԥсуаа еиҳараӡакгьы амаӡақәа еснагь иаҳҵәахуеит. Иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, сышәзыԥшуп ари астудиаҿы иааиуа сабшазы. Абзиараз. Дырмит аҿарацәа рыбжьы рҭиит. Угәра рго, ирымго, аефир аҿы ҳдырраҭара уанахәаԥшуа иубап. Иҟазма зҵаара уззыԥшыз, аха иурымҭаз? Мап, ус еиԥш схаҿы азҵаарагьы ыҟамызт, сзыԥшыз, аха исырымҭаз. Исцәыуадаҩыз азҵаара ыҟан, раԥхьатәи абзиабара, уи иазкыз ажәеинраала, уи сцәыуадаҩын аҭак аҟаҵара. Убри арԥыс аҭыԥҳа лыхьӡгьы дазҵаарц иҭахызаарын, аха дацәыԥхашьеит, аҵыхәтәаны исеиҳәеит. Урҭ шәасымҳәеи, издырт уи. Ҳара ҳдырраҭара атрадициақәа убас иҟоуп, иааиуа абра инапынҵа нижьуеит. Уара унапынҵа ҳаҳәоит. Иҭабуп, угәаларшәага ҳзынужьит. Дима, ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аман» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Абзиараз, дырҩегь ҳаибабоит.